السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الذي هدانا بهداه إلى صراطه المستقيم. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك الكريم سيد الغر المحجلين، إمام المؤمنين وسادة المتقين، سيدنا وشفيعنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم لقاء رب العالمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. حضرات المكرمين والمحترمين، para alim, para kiai yang dimuliakan Allah, yang saya hormati, utamanya ulama'inal hadirin yang dari luar Rembah, Akhil Mahbub Kiai Haji Khalil Yasin yang dari Jurjan, Akhil Mahbub Kiai Haji Thayyibul Irsyad Jamaah, dan juga Kiai Haji Syafi'i dan para kiai di Desa Rembah sè hadir, ibu-ibu nyai, asatid, ustadzat yang dimuliakan Allah, yang saya hormati, para sepuh, para tokoh masyarakat, terutama Bapak Kepala Desa beserta para stafnya yang saya hormati, Sahibul Hajah, Bapak Madin, Madin, Bapak Madin sekeluarga. Mosok Madin malolo, Pak. Ya, mon Madin itu kalau disingkat orèng Rembah Madrasah Diniyah. Oke, ini kan bahasa Arab. Ghellâ' kiyaè bahasa, bâdâ bahasa napa na ghellâ'? Bahasa bârâ' songay, thank you. Thank you very much for Kiai of Advancement and Religion. Wadah. Enga' cè' iyâ naro. Padahal kèng ro'-noro'. Bapak, Ibu, hadirin hadirat, termasuk para kru yang hadir, baik kru sound system, kru kameramen yang tidak diundang. Cè'-cè' bânnya'an sè moto, ta' osa èsoro èfoto. Kru video syuting dan kru panggung penghormatan sekaligus istana dan singgasana raja ratu, juga kru ta'aruf garis miring tarof yang saya hormati, saya cintai. Mudah-mudahan semuanya dijadikan pengantin dunia akhirat. Sè la andi' binè mandhâr abinèya polè. Sè ghi' ta' andi' lagghu' mandhâr anika'a. Sè ta' bângal matè bhâi. Ta' bângal abinè. Kita awali bersama ngèrèng bersyukur kepada Allah kalabân ucapan alhamdu. Bu, ma' la lemmes. Alhamdu. Ah, maksa jiyâ. Maksa satengnga ngamok. Kok bisa? Yâ, arèya bânnè bâjâna ngajhi. Bâjâna ca'-kecca'. Nèka istiwa 12 mennit aghi' persis kol 12. Onèng kol 12, Bu? Apa? Kol 12 nèka, Bu, sampèyan manabi terro onènga, bâjâna jhârum lanjhâng persis è attassa jhârum kènè'. Nèka kol, ngartè berarti. Paham? Nomor dua. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala ali wa ashabi Sayyidina Muhammad. Mudah-mudahan besok semuanya bersama Nabi di surga. La amin, makè la ta' tao sowarghâ. Surga itu nanti di akhirat. Yang di sini surganya hanya dimiliki oleh Mas Muhammad Soleh dan Sadatul apa itu? Iyâ la jiyâ la. Èngghi. Sowarghâ sè asli nèka bâdâ neng, sowarghâ è dhunnya coma sèttong, ghun coma mantan anyar. Mantan anyar lebur ta' lebur, Bu? Sè laju. Sè laju lebur jhughân, kèng bânnya'an buru nyalabur. Leburra pagghun, oh, mon mantan anyar. Oh, nèka luar biasa. Mangkana mandhâr dhâddhiyâ mantan anyar terros sampèyan. Amin, Allahumma. Pon. Selanjutèpon, apidato apa rèya? Yâ bânnè ghellâ' kan la lèjhâr pidato. Yâ. Paghi' buru ghi' bâdâ napa nyamana? Carana orèng aparèng nyama ana', ngghi. Ca'èpon kèyaè ghellâ' kan sanèka. Jhâ' ngabây nyamana ana' dhân, tapè bâdâ sè cok-nyocokaghi nèka bâdâ. Ada anaknya orang itu namanya Muhammad Ari Raja. Ari itu waktu sekolah ditanya oleh gurunya, "Siapa namanya, Cung?" "Ari Raja, Pak." "Wuh, kok bagus nama kamu? Siapa ngasih nama?" "Eppa' bi' embu' kaulâ." Asli Ari Raja. "Èngghi kaulâ kan lahir rè rajâ, Pak." Dhâddhi bi' bapa' bi' embu' nyamaè Muhammad Rè Rajâ. Kaulâ gengsi, Pak. Dhâddhi setiap perkenalan kaulâ pakai nama Ari Raja. Ternyata nyamana Rè Rajâ. Nah, samangkèn kan Rè Rajâ ta' ghi? Apola dhâggi' Mas Soleh sareng nèng napa Qurra sè nèng Sada, nèng Sada, ghi? Pas andi' ana' teppa' bulân Rè Rajâ, yâ nyamaè Muhammad Rè Rajâ. Pola ana' dhâggi' ngoca' Muhammad Ari, bâdâ polè pottrana kèyaè. Itu kèyaè, kèyaè. Pènter ongghu kèyaèna. Kèyaè sendiri yang ngasih nama. Tang ana' sè nomer tello' nyamana ghântheng. Enga' nyama India campur Pakistan bârâ'. Pasèra, Kèyaè? Siti Arimbi Marifasa. Ghântheng nyamana. Ma' sanèka, Kèyaè, cè' ghânthengnga, Kèyaè. Yâ, polana rembi'en Maripasa, Cong. Dhâddhi bi' engko' ènyamaè Siti Arimbi Maripasa. Enten nèka la bânnè bâjâna ngajhi, bâjâna aghâjâ' la. Lemmes la an dhiyâ. Èngghi? Èngghi napa bhunten? Èngghi. Mon sampè' kaulâ dhâggi' nerrossaghi, "My father and my mother, your all your friend, I my children, you lack of the religion." Abuk. Ca'na anu, apa jiyâ, yâ? Engko' dhibi' ta' bisa. Kèng ro'no, kaulâ sè palèng pènter jiyâ I love you. Wo, palèng pènter kaulâ. I love. Kan orèng lakè' cinta dâ' rèng binè' kan, "Love you, love you, love you." Ta' tadhi judhuna, yâ karè ngakan lap-lap jiyâ. Pon, dinah ghâllu, ilustrasi. Polana bânnya' lesso-lesso, yâ. Dhâddhi bi' kaulâ èjâgâi ghâllu. Kaulâ ta' apidato dhâggi', acarèta tok. Paham, ghi? Dah. Bâdâ polè, dhika kaulâ kadhung nyerrossaghi nyama ghellâ'. Bâdâ polè, bâdâ bapa'en celleng, embu'en celleng, ana'en tello' bâ'-jubâ'. Sekali waktu, si istri itu punya anak lagi. Binè'. Bapa'en jiyâ ngala' embu. Nyabis dâ' kèyaè. "Assalamualaikum," èko. Kèyaèna abâk seppo sakonè'. "Waalaikumsalam, apa, Cong?" Mamondhuk ana'na ka kèna, iyâ. "Bhunten, Ma' Kè, nyo'on barokah." "Barokah apa?" "Nyama, Kèyaè. Ana' binè' terro ènyama'ana persis artis, Kèyaè." "Nèrowa sapa, kakè? Jhâ' rèng-rèng Madhurâ ma' nèrowa artis." "Èngghi pola ma' raddhin ghân konè' kassa', Kèyaè. Polana kaulâ celleng, embun kacong celleng kèya." "Pèlèna sapa, kakè?" "Nomor sèttong Meriam Bellina, Kèyaè. Dua, Lydia Kandou. Tello', Sophia Latjuba." Buh, theng-ghântheng kabbhi jâ. Kèng jhâ' tèro persis. Ma' lè cè' ta' persissa. Sè nomer tello' sapa ghi' buru? Sophia Latjuba. La jiyâ sè ghântheng, Cong. Kèng Sophia obâ, ma' lè ta' persis ongghu, todus. Obâ napa, ghi? Ladina Lajuba, gitu. Oh, èngghi, Kèyaè. Pan molè tanya'aghi bi' sè binè', "Èberri' apa, Ka', bi' Kèyaè, Ka'?" "Bagus mon satèya, Lè', nyamana ana'na, Lè'." "Apa, Ka'?" "Ladina Lajuba." Pas embana dâri dâlem. "Apa, Cong?" "Ladina Lajuba." "Ajiyâ kèyaè pènter, na'. Kakè jhubâ', embu'en jhubâ', ana'en jhubâ'. Ajiyâ aslina mon è Madhurâ, Cong, Ladina Lajuba." Ampon, ghi? La jâgâ kabbhi? Pon, serius. Pèrengngaghi. Bapak, Ibu, hadirin, saudara-saudara yang saya hormati. Satu waktu kelompok sahabat apolong. Nah, nèka pangajiân nèka. Èdingngaghi. Ya, mon lelles, molè ta' arapa. Ya, kalau sudah merasa capek, silakan pulang semua, ndak apa-apa. Saya mau berpidato sendiri. Dhâggi' mon la tadâ' kabbhi, makè engko' kan toron kèya. Jangan tertawa, Neng Sada, jangan tertawa, nanti hasil syutingannya gara-gara Usman Yunus, coba deh. Paanteng dhâddhi mantan iki. Sampèyan surga dunia sekarang ini, iki. Pon. Ketika para sahabat berkumpul, mereka berunding dan bertanya tentang keberadaan ibadah Rasulullah. Allahumma shalli wa sallim. Jawab, jawab. Tentang ibadah Sayyiduna Muhammad. Yang satu bertanya, "Dâ' remma, yâ, ibadana Kanjeng Nabi, jâ? Cè' rèng-orèng la cè' hebatta. Ma' ghi' cè' lebbhurrâ ibâdâ. Sèttonga atanya, "Iyâ, dâ' remma rèya? Menurut kakè dâ' remma, Kè?" "Engko' ta' tao." "Kakè?" "Yâ, engko' ta' tao kèya." "Terros sampèyan?" "Apa polè engko' jhârâng apangghi Nabbhi." Sèttonga pas ngoca', "Dâ' remma mon dâ' iyâ bhâi?" Maju nyabis ka dâlemma Kanjeng Nabbhi. "Oh, nyaman jiyâ, nyaman, nyaman, nyaman." "Iyâlah, nyabis bhâreng." Nyabis. Begitu nyabis, èpangghiyân sebagian bu' nyaè, istilah mangkèn, èpangghiyân sebagian dari permaisuri Nabi, rajina Ghustè Kanjeng. Dari rombongan-rombongan ini, tiga orang berada di depan, sè laèn ta' maso'. Nèka pas atanya, "Ponapa pertanyaanna?" "Wahai Ummil Mukminin, wahai ibunya orang beriman." "Iya, ada apa?" "Kami datang ingin tahu cara Nabi beribadah, lebih-lebih kalau tidak bersama para sahabat." "Oh, baik," kata Nabi. Kata istrinya Nabi, "Baik." Ada yang bilang ini Sayyidah Aisyah. "Kalau ingin tahu ibadahnya Nabi, sholatnya begini, baca Qur'annya begini, sholat malamnya begini, sedekahnya begini, cara bergaulnya begini, dan semua ibadah yang diungkapkan oleh salah satu istri Nabi membuat tiga orang ini, katanya orang Madura, kasambu'. Heran. Duh, seperti itu ya ibadahnya Nabi. Duh, padâna jiyâ, ya. Wi, kaya ngono, ya, ibadahe Kanjeng Nabi. Lah, padahal lho, Kanjeng Nabi ku disebut ana jerone Qur'an iku, masya Allah. Wis gak ana wong kaya Kanjeng Nabi. Lah, dumadaan ibadahe Kanjeng Nabi kaya mengkene iki, njur awak-awakan iki ana endi? Lah, neng-enneng sampeyan ta' ngartè ta' arapa? Lah iyâ, sèttong nè ngomong, lah iyâ. Wong Kanjeng Nabi lho disebbutna Gusti Allah, umpama keliru iku Kanjeng Nabi durung njaluk sepura iku wis disepura Allah. Durung njaluk lho, wis dikè'i karo Gusti Allah. Lah ngibadahe Kanjeng Nabi kaya ngene iki njur kangge kita kabeh iki kepiye? Lah neng-enneng èdingngaghi tok bhâi ta' arapa. Lah kula niki lah asli tiyang Jawi to, Pak. Kula niki lahir procot wonten Jawi, dipun ramèt bapak ibu Jawi, gesang nggih wonten Jawi, ngantos kula sekolah dhateng pondhok nggih wonten Jawi. Kula niki sanes tiyang Medunten, ananging kok iso bhâsa Medunten, merganipun setiap dinten, tiap dalu niku cokot-cokotan kalè lambè Medunten. Ghâmpang dhâggi' la tanya'aghi dâ' sekitar Jhâbâ. Apa kata para sahabat? Kalau memang ibadah Rasulullah seperti ini, puasanya seperti ini, ghellâ' la bâdâ sè apasa. Hei. Hei. Ndak, tadi saya lewat itu, Pak, sudah ada kumandang takbir. Nggih. Lewat di salah satu jalan mau ke sini itu sudah terdengar, "Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar." La ilaha illallah, wallahu akbar. Kalau orang itu takbir, biasa takbir, ta' posang sè ngèdingngaghi, Pak. Kadhâng ta' toman takbiran, noro' takbiran. Lho, jiyâ sasalbut. Dhâddhi, mon ta' biyasa takbir dâ' speaker, lagghu' malem jhâ' ro'-noro' takbir ka speaker, ghi? La noro' bunte' saos. Karena pernah ada orang takbiran itu kalèro. Orèng ta' toman takbiran, pasa ta' apasa, noro' takbir, ma' la èkoca' orèng hebat. Allahu Akbar kabira. Adhu, nyaman. Walhamdulillahi katsira. Subhanallahi bukratan wa asila. La ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Can jama'ana è budi, "Ilahi anta maulana, subhanallah." Iyâ, jhâ' rèng takbiran dhâddhi wiridan. Ajiyâ ra-ghârâ orèngnga ta' tomana takbir, tak-makathak terro atak. Jhâ' rèng takbir dhâddhi wiridan. Besok ini kalau kesepakatan kalender-kalender, coba sampèyan nèro kaulâ, ngghi. Kalender itu semua dilihat. Saya punya kalender falak, saya punya pro kalender, saya punya kalender Muhammadiyah, saya punya kalender Al-Irsyad, saya punya kalender Persis, saya punya kalender Aboge, saya punya kalender asli orang Madura yang dari pesantren-pesantren saya kumpulkan. Ternyata lakar sè bânnya' lagghu'. Memang hitungannya ada yang sekarang memang. Ye? Engko' lebbi sampèyan sè ta' onèng, bilâ tellasan, ta' osa nya'-tanya'aghi. Pa' la tellasan du kalè, alhamdulillah, nyambelli du kalè. Èngghi napa bhunten? Mangkana atanya sè ta' tao, apa ghunana? La ta' osa nya'-tanya'an la. La noro', Bu. Èngghi, Bu. Ya, Bu? Udah, kembali kepada cerita. Ketika mendengar jawaban sebagian dari istri Nabi, salatnya Nabi seperti ini. Kalau Sayyidah Aisyah menyebutkan, Nabi kalau salat witir tengah malam dengan tahajudnya tidak kurang dari 11 rakaat. Ini sebagian orang ada yang mengartikan bahwa ini salat tarawih. Tidak, yang benar bahasa ulama, nèka dalilla salat witir. Berapa? 11 rakaat. "Fala tas'alu an husnihinna," jhâ' atanya dâ' remma sujudda Nabi, dâ' remma ruku'na Kanjeng Nabi, kadhi napa manjhengnga Kanjeng Nabi. Siapa yang bisa niru Nabi? Saya yakin sè apidato bân sè mèrengngaghi sama sekali ta' kèra bisa nèro Ghustè Kanjeng. Yang berkoar-koar agar supaya saya sama dengan Nabi, ndak mungkin. Kenapa ndak mungkin? Ada seorang ulama namanya Al-Alimul Allamah Syekh Ibnu Hajar Al-Haitami. Ibnu Hajar sè terkenal bâdâ duwâ'. Ibnu Hajar Al-Asqalani, Ibnu Hajar Al-Haitami. Ibnu Hajar Al-Asqalani ka'dinto, menurut satu riwayat, gurunya Ibnu Hajar Al-Haitami. Malè onèng sampèyan. Eh? Apa kata Ibnu Hajar Al-Haitami? Kalau ada orang kepingin niru Nabi persis sholatnya, Nabi itu kalau sholat sendirian, otomatis ini namanya sholat sunat. Rakaat pertama Nabi biasa membaca surat. Surat apa yang dibaca? Nabi membaca sedikitnya khamsata ajza'in. Nabi ka'dinto manabi asholat kadhibi' macana sorat lèma' juz. Ayo. Ayo. Bisa nèro sè tokang pidato. Bânnè sè pendengar, tokang pidato rè la. Karo kè ngacarèta tok, tokang pidato matè odi' iyâ la kulhu iyâ. Wal asri. Napa polè bâgiyân tad-ustad sè pènter ta' osa maca sorat la. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Allahu Akbar. Sami'allahu liman, Allahu Akbar. Mon dhing-bhândhing, dhing-bhândhing. Solatta ustad bi' solatta rèng budhu, nèka ghi' genna'an rèng budhu. Èdingngaghi, Pak Ustad, ngghi. Kaulâ nèka ustad jhughân, ngghi. Solatta ustad bi' rèng budhu genna'an rèng budhu nèka manabi èyatorè carana asolat, genna', Ustad, genna'. Allahu Akbar, Allahu Akbar kabira, walhamdulillahi katsira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Èbâca kabbhi. Budhu soalla. "Inni wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal arda hanifan musliman wa ma ana minal, inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. La syarika lahu wa bidzalika umirtu wa ana minal muslimin. Allahumma ba'id baini wa baina khotoyaya kama ba'adta bainas sama wal ardi wa kama ba'adta bainal masyriq wal maghrib. Naqqini minadz dzunub kama yunaqqas tsaubul abyadu minad danas. Waghsilni bil ma'i was salji wal barad wa adkhilnil jannata bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ya muqallibal qulub, tsabbit qalbi ala dinik. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Sampè' waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, Allahu akbar, subhana rabbiyal adzim wa bihamdi. Èbâca kabbhi mon rèng budhu. Teppa' ka ustad, èkala' iyâ ta' iyâ. Termasuk kaulâ. Fadhal asri lillahi ta'ala, Allahu akbar, bismillahirrahmanirrahim. Dhalin, Allahu akbar, Allah, assalamualaikum, assalamualaikum. Genna'an sè budhu. Ma' bisa. Mon ustad ètanya'aghi, ma' ta' èbâca kabbhi, Ustad. Ah, sunnat, Kè. Sunnat-sunnat jâ la dinah makè ta' èbâca èko. Mon sè budhu ta' tao jâ' sè sunnat, jiyâ wajib, jiyâ makruh napa bhunten, la ta' tao la. Sè penting la èbâca kabbhi. Ustad èkala' nang-tennang, dhâggi' ustad jâ' èghutho kaadâ' bi' malaèkat. Polana sunnat la ta' èbâca. Èngghi bhunten? Èngghi bhunten? Lo, Nabi itu kalau sholat, Bapak Ibu, menurut Syekh Ibnu Hajar Al-Haitami, nèka rakaat awal itu lima juz. Dhâddhi dhâggi' sampèyan nyoba. Alif Lam Mim, dzalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin, wa la tus'aluna amma kanu ya'malun. Sayaqulus sufaha'u minan nasi ma wallahum innaka laminal mursalin. Tilkar rusulu faddalna ba'dahum 'ala ba'din minhum man kallamallahu wa rafa'a ba'dahum darajat. Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Wal muhsanatu minan nisa'i. Allahu Akbar. Tako' lagghu'en matè. Lima juz. Alhamdulillah, rèng Rembhâ manabi asholat ngala' sahatam Qur'an. Dhâsarra ustad makalowar hadis, "Qul huwallahu ahad," bhândhinganna padâ bi' 10 juz Qur'an sakalèyan. Du kalè berarti 20 juz. Tello kalè berarti hatam Qur'an. Ètanya'aghi kancana, "Salat tahajjud maca sorat apa, Kè?" "Hatam bâllung kalè engko', Kè." Ma' bisa? Apa? Jhâ' pan raka'at pertama engko' kulhu tello kalè. Raka'at kedua kulhu tello kalè. Ta' la hatam du kalè jiyâ. Raka'at yang ketiga yâ dâ' iyâ kèya. Ketika sahabat ini mendapat pernyataan dari seorang istri Nabi, ibadahnya Nabi begini, baik puasanya, sholatnya, sedekahnya, pergaulannya, cara memberikan contoh kepada bawahannya, Rasulullah Begini caranya, indah luar biasa. Akhirnya, sahabat bingung. Padâ remma rè kana'. Kanjeng Nabi kadhâ' jiyâ. Padahal Allah ajamin. Èngghi napa bhunten? "Inna fatahna laka fathan mubina." Ca'èpon Ghustè, "Liyaghfira lakallahu ma taqaddama min dzambika wa ma ta'akhkhar." Kanjeng Nabi è dâlem tafsiran sorat-sorat ka'dinto, ompama Nabi tabelleccar kennèng dhusa, ghi' ta' mènta sapora, Kanjeng Nabi la èsapora ka. Amon kaulâ bi' sampèyan andi' dhusa, mon ta' asapora, jhâ' ro-moro èsapora bi' Pangèran. Bi-lebbi kaulâ bi' sampèyan mon istighosah karo kèng, noro' istighosana tok 11 kalè istighfar, bakso ambi' saghâmè' mangko'. Istighfar kepada Allah itu dibutuhkan oleh umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Èngghi napa bhunten? Moro sè sèttong ngaca' sanèka. Ya, kalau begitu, saudara-saudara, ca'èpon sè tello' nèka, sè maju nèka. Kalau begitu, saudara-saudara, sepertinya kita ini ndak bisa dibandingkan. Oh, mantanna toron, alhamdulillah. Jhâ' mon mantan cè' lebur ta' ghi? Heeh. Pakèyan bèr-ngalèbèr bi' Mas Soleh ghi ètegghu'aghi. Adhu, teppa' mantan sè ju-laju. Sampè' rèbèt-rèbèt tèbhirâ pas ètèmpak sakalè. Nah, ini Mas Soleh ghi teppa'an lebur, jiyâ panggilnya ta' kèra sayang jiyâ. Palèng dhâddhiyâ yayang èko. Yayang ta' kèra sayang. Ya. Luar biasa mon mantan anyar, ya, Bu, ya? Ya, Bu? Mantan anyar. Sampèyan mantan laju napa anyar? Iyâ, sè laju jhâ' ampo tabakpak. Wis, fokus. Ta' osa nèghu mantan, pèrengngaghi ghulâ. Makè ta' nèghuwâ ghulâ ta' napa. Ngghi napa bhunten? Di waktu jawaban itu sampai, salah satu dari orang tiga yang maju ke istri Nabi bilangnya begini, "Ya, kalau begitu, kita ini ndak ada apa-apanya dibanding Nabi. Terus, saya mulai sekarang," katanya orang yang satu, "akan sholat terus, tidak akan pernah tidur." Wah. Ini bahasanya. Yang kedua bilang, "Ya, dinah engko' apasa'a tok ta' akabuka'a." Yang ketiga bilang, "Saya a'tazilun nisa, engko' ta' abinè, ya. Makè dâ' remma ta' abinè, ya. Nèrowa Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi jhâ' la èsapora dhusana, ibâdâna ghi' kadhâ jiyâ." Lah terros, ya, mon engko' ghi, ca'na sè partama, ya magaya ro, enga' rèng ghâlis. Mon engko' ghi, abhâjângnga tok ta' dung-tèdungnga. Sèttongnga ngoca', kakè dâ' remma. Engko' apasa'a bhâi ta' kabuka'a. Ghi, biyasana Ustadz Adnan kadhâriyâ, biyasana, ya. Engko' apasa'a tok la, la ta' kabuka'a. Sèttongnga ngoca', sèttong. Engko' ta' ini, ya. Ya, dâ' remma, pot marèpot, andi' rèng binè' jhâ' rèpot. Bâlânjhâ korang, ngamok. Kellonan sakejjhâ', ngamok. Ta' èentarè, ngamok. Bâdâ rèng binè' ampo ngoca', "Dhu, abâ' tèdung enga' mayyit adâ' sè lo'-ngalo'." Jhâ' sè lo'-ngalo' nyèlo kabbhi. Èngghi. Lah, jadi sahabat tiga ini bilang, "Kalau memang demikian ibadah Nabi, maka saya tidak akan pernah tidur, akan sholat terus, apalagi sudah jam 12 kurang 3 menit. Terus, jhâ' ros-terrossaghi kamaleman." Itu katanya yang pertama, kèng adâ' jhâman è dissa'. Kèng ghulâ polana nèngalè jhâm ampo matè. Èngkèr-pèkkèr bi' ghulâ, mon pangajiân bâjâri kan makè lebur ngajhi, ta' lebur kèya ngarang. Mon aslina kan lebâjâna, "Kecca'aghi, Ka', bâlâkang bun kanan, Ka'." Rrek. Sè lakè' ngoca' kèya, "Lè', tabu' enga' brekbek engko', Lè'. Coba pècè'aghi rapa, Lè'." Èpècè' bi' sè binè'. "Sè bâbâ'ân, Lè', sè bâbâ'ân, Lè'." Lo, jiyâ, Lè', ghântheng jiyâ, Lè'. Kaulâ mon carèta sanèka, enga' dâ' pastor bi' biarawati. Onèng pastor bi' biarawati sampèyan? Mon pastor ca'èpon Kanjeng Nabi, nèka kan Kanjeng Nabi ngalarang dâ' sahabat Utsman bin Mat'un. Bânnè Utsman Yunus, la bânnè. Utsman bin Utsman. Jhâ' sampè' kakè ta' abinè, yâ. Kodhu abinè. Orèng odi' ta' andi' binè jiyâ malarat odi'na dhunnya akhèrat. Tapi kok ada ulama yang tidak nikah? Oh, banyak. Saya punya catatan ulama-ulama yang tidak nikah. Termasuk Imamuna An-Nawawi. Yâ. Bânnè Syekh Nawawi, bânnè. Imamuna An-Nawawi. Yang lengkapnya Abu Zakaria Muhyiddin bin Syaraf An-Nawawi Ad-Damsyik. Sapa polè? Ca'èpon Imam Qurtubi. Siapa lagi? Itu namanya Imam Zamakhsyari. Yâ, yang punya tafsir Zamakhsyari. Siapa lagi yang tidak nikah? Tao, mon èrembhâ sapa'an la ta' tao. Kan bânnya' orèng ta' abinè sampè' itu. Mon ètanya'aghi sakanca'an ta' abinè, engko' abinè bidadari è sowarghâ. Iyâ, mon maso' sowarghâ. Mon patè jhellat ka naraka, ta' la man-èman sè bâdâ è attas nèka. Ah, mangkana, pas regghep nyarè randhâ. Ngghi napa bhunten? Nèser jhâ' randhâ kassa' nèser kapolong bi' sampèyan. Jhâ' ghellâ', Bu. Yâ, pola ollè judhu jhuwâ dhâggi'. Ampon, ngghi? Udah cukup. Saya kembali lagi kepada cerita yang asli. Saya tidak akan menikahi wanita. Sè nomer tello'. Sè nomer dua, engko' apasa'a tho' ta' aka'-buka'a. Istilah tiyang Jhâwi nèkè naminè poso pati geni, ya gak tau sahur, ya gak tau buka, poso terus. Lama, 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 ja'ahum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi pas rabu. Èadhebbhi sareng Kanjeng Nabi. "Woi." "Èngghi, abdhina Kanjeng Nabi." "Antum taquluna kadza wa kadza?" Pola kakè ghellâ'. Sè ca' na'-kana' ngoca', bâdâ rèng tello', sèttong abhâjângnga tho' ta' dung-tèdungnga. Dua, apasa'a malolo, lo' kabuka'a. Tello', ta' abinèya. Padâ aongghu, "Èngghi, èngghi, ka'dinto Kanjeng." "Ama wallahi." Èdingngaghi, yâ, ca'èpon Kanjeng Nabi. "Inni la akhsyakum wa atqakum lillah." Kakè tao, sè palèng kabâtèr ngadhep dâ' Allah bân palèng tako' èpèntaè pertanggungjawaban bi' Allah, ajiyâ engko', ca'èpon Kanjeng Nabi. Saya manusia paling khawatir menghadap kepada Allah, manusia paling takut melanggar aturan Allah. Tapi harus kamu ketahui, usalli wa arqud. Aku ini biasa sholat, tapi saya juga tidur. Ta' ollè mella' terros, ta' ollè. Aku ini biasa sholat, tapi juga, dhâddhi sholat malolo ta' bhâghus, tèdung malolo jhung ta' bhâghu. Sèyang tèdung malem. Mella' malolo tapè ta' abhâjâng. Sèyang maèn HP, malem tèngan-tèngan. Domino è du-kardu. Apa polè bâ binèna ngandung? Ca'èpon Kèyaè Kholil Yasin ghellâ'. Maca Qur'an, ghi, mon binè teppa'an. Makanya siapa saja adik-adikku yang belum punya keturunan, ketika istrinya hamil, tolong suami istri rutinkan membaca Al-Quran. Itu yang saya lakukan waktu istri saya hamil di Mekah. Ngghi. Dhâddhi binè kaulâ nèka lambâ' ana' pertama hasil asli produk Mekah. Ma' tao sè produk Mekah, berangkat ta' bisa abhâjâng. Dâpa' è Mekah ghi' karè 5 arè sè ta' bisa abhâjâng. Begitu bisa abhâjâng, por-por bi' ghulâ. Begitu por-por, "Masya Allah, alhamdulillah jadi." Oh, berarti tang andi' rè. Kèng ghulâ nebbhâghâ kalèro, ana nebbhâghâ ta' bisa. Arèya ollèna sè è Madinah, apa ollèna è Mekkah? Apa ollèna sè èpat-sempataghi jeddhing rowa? Neng-enneng, Bu. Ya, ternyata memang anak saya itu produk pertama itu hasil di Mekah, ngghi. Kèng ollèna bânnya'. Waktu istri saya hamil, terus terang, kaulâ bânnè maca Qur'an, bânnè. Bismillah, ngafalaghi Qur'an. Alhamdulillah, jangka 7 bulan, 18 juz sudah saya hafal. Saya khususkan ke bayi yang ada dalam kandungan. Dhâddhi, mon rèng binè' ngandung nèka, Pak, jhâ' pas alako lagu malolo ajhâ'. Dhâng-kadhâng kan nèro lagu dangdut rowa dhâng-kadhâng. Èlos-ellos tabu'na sè binè', "Bersiap-siaplah engkau untuk menjadi seorang ibu." Sè lakè' ngellos kèya dâ' dâdâna sè lakè', sè binè' ngellos dâ' dâdâna sè lakè'. "Bersiap-siaplah engkau untuk menjadi seorang ayah." Emba bi' embu'en kalowar. "Nanti kita berdua akan sayang kepadanya." Emba lakè' dâteng. "Tidak lama lagi kita mempunyai seorang bayi yang kita rindukan." Lahir anak, nèmang jhâ' karo nèro lagu yang dari Sumatera. "Timang-timang anakku sayang." Baca sholawat, Bu. Los-ellos. Salatullah salamullahi ala Toha Rasulillah. Salatullah salamullahi ala Yasin Habibillah. Bisa cep tèdung na'-kana'. Jhâ' kadhâng samangkèn ngodang ana', sala la ta' asholawat, lagu bingong sè èbâca. Ana'na èghundhung èlos-ellos, "Ke mana, ke mana, ke mana?" Enca'an malaèkat bi' ana' bhâji', "La ma' bingong tang embu', yâ." Nyosoè ana' jhâ' dhân-bâdhân, ma' lè ana'na akhlakka bhâghus. Loh iya, itu tafsiran ayat, tafsiran ayat Al-Qur'an, mon terro andi' ana' sè èkalebur Allah, tafsiran dari ayat, "Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, yursilis samaa'a 'alaikum midrara, wa yumdidkum bi amwalin wa banin." Nah, surat Hud dicari nanti, ayat berapa? Cari NTB. Paham? Paham? Iya. Dhâddhi carana asholawat, Bu. Jhâ' rèng ngèndhung ana', nyosoè ana'. Sala alagu nyosoè dhân-bâdhân è tengnga jhâlân. Waduh, nya'-bânnya'an orèng lakè' pas moro langsung makalowar bâgân. Kaulâ toman tepapa' kadhâ' jiyâ marè pangajiân rutin. Wah, ana' nangès, embu'en ta' tolè adâ', budi kanan, kacèr ta' ètolè. Wah, langsung wer. Pas èbukka' bâgân kaulâ langsung, "Alhamdulillahirabbil alamin." Allah, berarti mata nèka bârâs, ya Allah. Jhâ' sakè' ta' kèra nèko kadhâ' rèya, kana'. Kèng bi' kaulâ terro abâli'na polè, tako' dâ' Sayyidina Ali. Dâ' remma jhâ' èbâli'na polè nèko ta' iyâ. Ajâ ghellâ' ta' tageppok jiyâ. Tageppok itu manabi è kètabnya Imam Jalaluddin Abdurrahman As-Suyuti, "Nadrul ula laka wassani alaika," kama qala Sayyiduna Ali karramallahu wajhah. Mon tageppok, ajiyâ rejhekkè. Mon èbâliyân polè, ah, calaka. Ngghi. Wah, nèko orèng raddhin. Kok kaulâ mon nèko orèng raddhin sanèka. Seret, alhamdulillah. Èbâliyân polè, aduh, ana'na sapa rowa, yâ? Nah, nah. Ghântheng-ghântheng foto jâ kana'. Alhamdulillah, sè palèng ghântheng satengnga aslina. Arapa mè' sabâ' dhi-budhi? Ca'èpon kèyaè ghellâ', bhendher sè dhi-budhi kan kèyaè nèka ta' kèyaè? Mon èbintong dâri kassa', bhender nèka Kè Khalil Yasin kadâ', terros kaulâ aslina. Terros, Thayyibul Irsyad, Kiai Mama nèka. Itu abahnya memang stroke, saya sendiri masuk ke kamarnya, saya bilang, "Kiai yang sabar." Kan kaulâ èonjhâng di pondoknya. Terus saya masuk, ternyata teppa' encè' songkanna. Ta' obâ sakalè, ya. Mungkin ada darahnya, juga mungkin ada gejala stroke-nya. Tapi alhamdulillah, bi' kaulâ ètanya'aghi ghellâ', alhamdulillah, ampon bisa ajhâlân rodok sehat. Cuma asowara ghi' maksa. Moghâ-moghâ, ghi, sadhâjâ para kiyaè è Rembâ, kiyaè è ka'emma'a bisaos, torè du'aaghi, moghâ-moghâ beliau-beliau itu diberi umur barokah, bân sabbhâr nonton ommat ka jhâlân ridhona Ghustè. Èngghi, dhâddhi kiyaè kan kodhu, dhâddhi ustad kodhu, bu nyaè kodhu, ustadza kodhu, mon dhâddhi kiyaè, ustad, ustadza, bu nyaè, ustadza ta' sabbhâr, molaè lagghu' mengundurkan diri jadi. Nah, dengan ini kami mengundurkan diri, melepas jabatan saya sebagai kiai. Ya, mon kiyaè ta' sabbhâr, kadhâng apèsowan bhârâng. Ngghi. Jadi kaulâ bisa, itu siapa yang bilang begitu? Itu kaulâ nèro. Colo'na Usman Yunus karo Kèng Madâpa'. Colo'na sèra, Bu? Iyâ, colo'na Usman Yunus, ya. Sè adhâbu nèka Romo Kiai Khalil bin Nawawi Sidogiri. Dhâddhi kaulâ ro-nèro. Manossa èko dhâddhi kiyaè, bilâ dhâddhi kiyaè ra sabbhâr, mundur, bo, gak usah dhâddhi kiyaè. Ca'èpon kiyaè. Ngghi. Dhâddhi lakar kodhu sabbhâr. Jadi kiai sabar, jadi orang kaya sabar, jadi bapak ibu sabar, jadi apapun semuanya harus sabar. Èngghi? Pon. Ketika Nabi memberikan pencerahan kepada mereka, "Hei, inni la akhsyakum wa atqakum lillah." Aku ini adalah orang yang paling khawatir bertemu Allah. Aku orang yang paling takut. Istilah bahasa keren, yang paling bertakwa itu Nabi kepada Allah. Cuma harus tahu, "Usalli wa arqud," aku sholat dan juga aku tidur. Kesimpulannya, sholat terus tidak baik, tidur terus lebih-lebih tidak. "Wa asumu wa uftir," katanya Nabi, "Engko' ya apasa, tapi kadang-kadang engko' ya ta' apasa." Saya berpuasa, saya juga ndak puasa di hari-hari tertentu. Mèlana kaulâ sampèyan, lamon lagghu' sampèyan mon ta' mangmang. Mè' bâdâ tellasan duwâ' kana', lagghu' rè kan mon menurut kaaslina se-Indonesia kan Arafah. Berarti kalau yakinnya besok hari Arafah, ya saarè jiyâ tok apasa ta' napa. Ompama ta' apasa, ya ta' arapa kèya. Jhâ' rèng bânnè wajib. Encan sè males. Engko' ta' apasa naro' atellas bhâi. Nah. Èngghi napa bhunten? Samangkèn sè lebur nèka pedagang sapi, kambing, dan juga orèng sè ngakana dhâghingnga kambing bân nèka bânnya' sè mangmang. Kenapa? Karena semakin dari masa pandemi, Mbak, corona, Mas Swab, ngghi? Iya, kan dulu kan begitu. Bu pandemi, Mbak, corona, Mas Swab, èngghi napa bhunten? Pak vaksinasi, kemudian Omikron. Sekarang alhamdulillah dipindahkan penyakitnya, namanya pemadam kebakaran. Kok bisa pemadam kebakaran? Karena singkatannya penyakit itu PMK, penyakit mulut dan kuku binatang. Dhâddhi samangkèn bânnya' sapè ta' paju. Rèng jhuwâl embi' biyasana è Sorbhâjâ nèka bânnè akalar-karan bânnè. Napa nyamana mon cè' bânnya'an kassa' napa, Ustaz? Manabi cè' bânnya'an kassa', bhunten bahasa kasar orèng Madhurâ, dhu ablekkaran sè nèka ghi. Wah, pokokna berjubel biyasana, pènggir embong. Samangkèn seppè. È gang-gang adâ' sè nèka. Biyasana rammè. Iyâ, gang kaulâ nèka manabi la korang saarè, 2 arè, tellasan, bân arè sapè. Wah. Toman sapè bi' kaulâ teppa' arè Jum'at, èajhâk Jum'atan, ta' ghellem. Pè, kakè dhâddhiyâ kurban, 2 arè aghi' èbelliyâ kakè. Maju Jum'atan, ajâwâb, "Enjâ'." Pas embiyan èajhâk kèya bi' kaulâ Jum'atan. "Bè', ayo, Jum'atan." "Enjâ'. Enjâ'." Padahal lambâ' Jum'at jâ makè sapè èsoro, Pak. Èngghi. Sapè èsoro solat, embi' èsoro. Allah itu gini, "إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا." Itu Allah sè adhâbu di mana? Surat Al-Ahzab. Ayat berapa? Silakan cari sendiri. Sè penting la èkabâlâ jâ' surat Inna, ca'èpon Allah, saya sudah pernah memberikan titah على السماوات, langngè' pètto', sorowa solat, sorowa pasa, sorowa sedekah. والأرض, bhumè. Bhumè kakè asolat, yâ, bhumè kakè apasa, yâ. والجبال, ghunong. Pa-apa sè bâdâ è dâlem bhumè, sapè bhârâng. Ghi, sorowa solat, sadhâjâna adâ' poron. Langngè' ta' poron, bhumè ta' poron. Apa polè sapè bi' ajâm tamba lo' ghellem kabbhi. فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان. Nah. Langngè' nolak, bhumèna nolak, termasuk mungkin sapè ajâm kabbhi nolak, ta' abhâjângnga, ta' asolatta, ta' narèma'a amanat. وحملها الإنسان. Ternyata Osman Yunus bân rèng Rembhâ sè bângal ngoca', "Empon, Pangèran. Pa' kaulâ soro solat, yâ asolatta. Kaulâ soro apasa, apasa." Ternyata solatta kaulâ bi' sampèyan kadhâng katinggalan, kadhâng èlang, kadhâng tellat, kadhâng la ta' abhâjâng sakalè. Bi-lebbi mon la rèng-orèng mantan, adhu. Mon la rèng-orèng mantan jâ molèna, "أصلي فرض السريب لله تعالى." Niat kaulâ bhâjâng asar campur magrib lillahi ta'ala. Rèng-orèng jâ bânnè odhurra solat, Bu. Odhurra solat nèka coma duwâ', tèdung, leppa. Dârina asik sè abhânto tatangghâ ngabâi dudul, sè ngabâi dudul ta' akalambhiyân. Begitu ta' akalambhiyân, èsèro' ghân konè' nyapcap sè dâri bâbâ. Akhèrra jân manès dudulla. Mon lambâ' kan rèng lakè' sè sanèka, jhâu, jhâu. Samangkèn jhâ' pakè napa kata? Èngghi. Lah itu, udhurnya sholat itu cuma tidur dan lupa. Rèng-orèng mantan bânnè. Nyandhâ' rèng sakè' bânnè. Èngghi, silaturahmi bânnè. Udhurra sholat coma duwâ'. Tèdung, loppa. Tèdung sè dâ' remma? Tèdung sè lakar cocok prosedurra tèdung. Conto, ada orang tidur jam 10 pagi. Saking capeknya, ndak ada yang membangunkan. Ternyata bangun pukul 3.30 sore, otomatis dhuhur, sampèyan kodhu onèng. Dhuhur yang hilang tadi tidak dosa, tapi wajib diganti. Kapan gantinya? Terserah sampèyan. "من نسي أو نام عن الصلاة فليصل إذا ذكره." Sèra sè adhâbu? Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau ada orang tertidur atau lupa tidak sholat, berarti dia punya udzur. Kapan harus diganti? "فليصل إذا ذكره." Sholatlah kalau sudah ingat bahwa dirinya tidak, udah cukup. Kembali lagi kepada cerita. Mon terus-terusaghi kabbhi dâ' bâng-cabângnga, ta' bisa. Napa polè kaulâ pas acarèta'a orèng antara sapè bi' orèng acarèta panjang. Maka katanya Nabi, harus kamu tahu, Aku adalah manusia paling khawatir menghadap Allah untuk dimintai pertanggungjawaban. Aku adalah manusia paling takwa dan takut kepada Allah akan melanggar aturan yang sebenarnya. Lakinni usalli wa arqud, tapi aku sholat, kadang-kadang juga tidur. Cuma tidurnya Nabi tidak sama dengan tidurnya Usman Yunus dan orang Rembah. Kalau Usman Yunus, mata tidur, hati juga, itu Usman Yunus. Rèng Rembah, padâ. Nabi, mata tidur tapi hatinya tidak. Kok tahu? Pernah Nabi itu mau tidur. Bahasa Madura, bahasa Madura. Pernah Kanjeng Nabi asarèna malem. Padahal Kanjeng Nabi ghi' lo' asolat witir. Sayyidah Aisyah mator patanya, "Ya Rasul, atanamu qabla an tutira?" Ajunan la asarèna Kanjeng Nabi, padahal panjhennengngan kan ghi' ta' awitir. Ca'èpon Sayyidah Aisyah, "Ya Rasulullah, atanam qabla an tutira? Kenapa sampeyan mau tidur padahal sampeyan belum sholat witir?" Jawaban Nabi apa? "Tanamu ainaya walam yanam qalbi." Mata saya oleh Allah diberi seperti tidur, tapi hati saya tidak pernah diberi tidur oleh Allah. Masya Allah. Qalbuhu la yaghfulu wa la yanamu, walakin lil khidmati ala dawami muraqib. Itu bahasanya Syekh Abdurrahman bin Ali Asy-Syaiban Ad-Daiba. Bahasanya Imam Busairi lain lagi. Qalban idza namatil ainani lam yanami, ya Rabbi balligh maqa waghfir lana ma madha ya wasi'al. Akhirnya Nabi mengatakan, "Aku juga puasa dan aku tidak puasa. Saya berbuka juga berbuka. Puasa ya puasa." Yang ketiga, "Wa atazawwajun nisa," aku juga menikahi seorang perempuan. Dhâddhi Kanjeng Nabi ka'dinto nyontowaghi bahwa Kanjeng Nabi jhughân araji, Kanjeng Nabi jhughân berkeluarga. Orèng Rembah èyator ngèrèng Kanjeng Nabi, mon lakar la bâktona mampu, ayo menikah. Mala manabi bâdâ orèng èparèngè musibah, sè binè' matè, ghellâ' èkobhur, mangkèn kodhu abinè polè. Mon ta' èpènthong bi' kaluwargana matowa. Loh, ndak, sahabat ada begitu. Dilihat Ihya-nya Imam Ghazali, ada sahabat istrinya meninggal, diantarkan ke kuburan. Sebelum istrinya ditutup dengan yang namanya tanah, suaminya ini sudah nikah lagi. Hebat, luar biasa kalangan sahabat. Kèng jhâ' tèro mon è Rembah. Begitu sè binè' ghi' ta' èkobhur, langsung èakad, insyaallah èojuk molèna. Mestinya istri mati langsung nikah lagi. Kenapa? Karena Allah itu nèser dâ' orèng sè dhâddhi duda. Apalagi uzzab, yang namanya duda itu ta' èkalebur Allah. Kalau istri, istri tunggu dulu. Kok bisa? Nunggunya itu 4 bulan 10, èngghi napa bhunten? Ndak boleh langsung kalau istri. Haram. Atazawwajun nisa, aku menikahi perempuan. Faman raghiba an sunnati, siapa yang tidak senang kepada sunnahku, falaisa minni, orèng jiyâ bânnè tang ommat. Moga-moga manten baru, yang setengah baru, yang agak layu, yang super layu, dan yang sudah tidak laku, semuanya menjadi pengantin dunia akhirat, bân èmoljâ'aghi Allah dhunnya akhirat. Samangkèn ampon pokol setengah 7 korang 7 mennit, itu istiwa. Èngghi napa bhunten? Dhâddhi mon terros-terrossaghi, ya, sè apidato bân sè ngèdingngaghi, ya, pola ta' patè normal kèya. Makè Sohibul Hajah la lesso kab. Satu hadis saya sampaikan sebagai cerita, semoga menjadi tambhâna kaulâ panjhennengngan ollè lesso tapè ghânjhârânna rajâ. Amin. Allahumma. Saka'dinto, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi, sebelum doa, besok, insya Allah, kalau kesepakatan dari ulama-ulama itu termasuk pemerintah, besok ini sudah malam takbiran Idul Adha. Bismillah saja, ndak usah khawatir pa-ponapa. Pa' la ollè dhâghing sampèyan misalnya dari tetangga, la kakan la bismillah, bacana la ta'ala. Ngghi napa bhunten? Ta' khawatir kakè, Lè'. Ya, engko' andi' Allah. Apa ca' ngala ta'? Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Jadi besok sampèyan takbiran, saya besok masih ada pengajian, Pak. Dhâddhi makè malem takbiran, besok saya ada pengajian. Judul pengajiannya Syukuran Idul Adha. Di mana? Di daerah Kecamatan Ujung Pangka, Gresik. Dhâddhi lagghu' nèka ghulâ marè magrib la berangkat pon. Pengajian jhughân, sampèyan ngola nasè' bi' ngola ajâm ta' ghi? Nah, mon la marè ajâmma, kaulâ telpon, kaulâ ngampong adhâ'âr ka sampèyan. Shalli ala Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Salatan nanalu biha ziyarata Makkata wal Madinah, wa salatan taj'aluna min ahlil ilmi zahiran wa min ahlil ibadah wa min ibadikas shalihin. Shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin salatan tashalu alaina jawaba Munkarin wa Nakir bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma bihaqqi du'ai nabiyyika, barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Allif baina Salih wa zaujatihi kama allafta baina Adam wa Hawa, wa kama allafta baina Sulaiman wa Bilqis, wa kama allafta baina Yusuf wa Zulaikha, kama allafta baina Musa wa Safura, wa allif bainahuma kama allafta baina Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa Sayyidatina Khadijatul Kubra wa jami'i ummahatil mu'minin, wa allif bainahuma kama allafta baina Aliyyil Murtada wa Fatimataz Zahra bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma bihaqqi du'ai waliyyin min awliyaika, Syaikhina Muhammad Khalil bin Abdul Latif. Allahumma ja'al hadzal aqda baina Salih wa zaujatihi aqdan mubarakan ma'suma marzuqan muwassa'a, waj'al bainahuma ulfatan wa mawaddatan wa mahabbatan wa qararan daima, wa la tulqi bainahuma furqatan wa firaran wa khisama. Hadza du'a'u waliyyin min awliyaika, Syaikhina Muhammad Khalil bin Abdul Latif, waj'al bainahuma mawaddatan wa rahmah, warzuqhuma auladan salihina minal auladi wal banat, bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Wa taqabbal min niyati Pak Madin wa ahli baitih wa min niyatina as-salihah wa jami'i ma nawa salafus salihin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad.